السلام عليكم الخوان، ان شاء الله راكم كاع بخير، يعطيكم الصحة اللي راكم تبعوا DZ Ball. جيت نهضر على بن رحمه اليوم والماتش تاعو مع ساوثهامبتون. دخل في الدقيقة 60، donc il a joué que 30 minutes، لعب 30 دقيقة، بصح دار match vraiment شباب، وراح نشوفوا اللقطات وكاع الادوار اللي لعبهم في هذه المباراة، وتبعوا l'analyse اللي درتها. Meneur de jeu، صانع العاب. Donc نبداو بهاد l'action هادية اللي vraiment il s'est mis face au but، تسمى قابل المرمى tout de suite، عرف كيفاش يدور ودار petit pont l'adversaire. Vraiment il a éliminé son adversaire très facilement، يعني vraiment بكل سهولة تخلص من المنافس تاعو. Très bien joué et il a fait ensuite un décalage sur le côté gauche، وهذه ولات plusieurs fois، دارها plusieurs fois ال décalage هذيك vers le côté gauche vers Fornals qui est son concurrent direct normalement avec Pedro Fornals. Il lui donnait à chaque fois le ballon et décalait vers le côté gauche. وراه يعني vraiment باللي محترف et c'est lui le patron de l'équipe. Une très belle action la deuxième وين il reçoit le ballon au milieu de terrain، وشوفوا مليح التحركات تاعو، parce que un meneur de jeu، واحد صانع العاب، يعرف يتحرك تاني بلا الكره. كان في وسط الميدان، عطاها tout de suite l'arrière gauche، الظهير الايسر تاعو. شوفوا بعد كيفاش التحرك تاعو، راح tout de suite sur le côté gauche وحرر l'attaquant gauche تاعو qui est Pedro Fornals اللي l'a dézoné vers l'axe. هنايا Fornals il reçoit le ballon وحده في ال milieu، عنده كاع l'espace، يقدر يعطي ال ballon vers l'ailier droit. يعني vraiment هذا اللعب تاع صانع العاب اللي يعرف يفتح المساحات. Il a dézoné vers le côté gauche، Fornals دخل في المحور، قدر يحرر المهاجم الايمن تاعو. Donc ce qui fait qu'il a ouvert un couloir pour le côté droit parce que la défense adverse a fait un glissement tellement يخافوا من بن رحمة، tout de suite ils ont fait leur glissement vers بن رحمة، vers le côté droit تاعهم et donc vers le côté gauche تاع West Ham باش يغلقوا عليه. Et j'ai même fait une palette باش تشوفوا vraiment l'action، نشوفوها من الفوق هكذايا تجي خير. قولوا لي اذا تعجبكم هاد la façon de faire، هاد la présentation هادي، اذا حبيتو ندير لكم des palettes، c'est pas mal. J'aime bien نعاود نحلل على les actions وكيفاش يتحرك بلا الكره، parce que هذا ثاني الدور مهم جدا، يوري لك باللي بن رحمه ذكي جدا. Donc ça montre vraiment l'intelligence de jeu du joueur et pour moi c'est très important ça pour un meneur de jeu ولا pour un 9 et demi اذا حبيتو. بصح هذا vraiment là il a joué vraiment meneur parce que c'est un technicien. بالرحمة il est très technique، donc il sait jouer هاد اللعبة هذايا. دوك نهضروا على واش قال مويس في les déclarations تاعو في الصحافه. راح قال باللي بن رحمه il perd le ballon، تسمى يضيع الكرات، il perd trop le ballon، donc il peut pas jouer avec l'équipe qui joue très bien. هكذا قال، زعما الفريق تاعي يلعب مليح، جا يلعب في فريق او déjà يلعب bien وما يضيعش الكرات، هو يضيع الكرات وهادي وهادي. Bref، هيا نشوفوا l'équipe هادي اللي تعرف تلعب مليح. Donc là, regardez l'ailier droit هادي l'action. Donc il a le ballon sur le côté droit, زعما حب يسيي dribbler، ما يعرفش déjà, il sait même pas dribbler. Donc déjà il revient en arrière. شوفوا طلع راسو mais ما عرفش، il sait pas, il a trouvé aucune solution. شوفوا واش دار، la passe. Hop، راح direct عند ال gardien. تسمى هذا حلال عليه يضيع الكرات. بوين هذا c'est l'ailier droit، c'est المهاجم الايمن تاعهم. Donc هذا معليش يضيع، بصح بن رحمه non. Deuxième action هذه تانيت، قبضها في ال milieu terrain. شوفوا واش دار، قبض ال ballon sur ال côté droit، hop، غلقوا عليه وضيع الكره. شوف l'arbitre، hop، touche pour ساوثامبتون. تما هادية ما هذا ما ضيعش الكره هنايا، هذا il a pas perdu ال ballon في منطقة الخصم، معليش. هادي تاني تشوفوا accélération contre-attaque، milieu terrain، لحقاتو الكره، بن رحمه راه قدامه. شوفوا مليح، راه في وسط الميدان بن رحمه هنايا، راه في الوسط، في عود يعطيلو، راه عطالو l'attaquant، عطى المهاجم، وشوفوا الكره ضيعوها. راك تشوف كيفاش المهاجم هو اول مدافع، l'attaquant égale premier défenseur. وشوفوا بن رحمه كيفاش لعب. Donc لعب كصانع العاب ولا كمهاجم وهمي، مهاجم ثاني. Donc il a joué en 9 et demi. Ce qui veut dire qu'il a eu un rôle aussi sans ballon et un rôle de défenseur. شوفوا كيفاش يضغط على حامل الكره وكيفاش يضغط على منطقة الخصم. Il est très intelligent. شوفوا كيفاش يبلاصي روحه، يتمركز très très bien. La première action tout de suite, puis il a récupéré le ballon, tout de suite il a décalé Fornals pour une attaque وجات occasion. Donc شفتو كيفاش، donc عنده هذا الدور تاع استرجاع الكره ولا الضغط على حامل الكره باش يسترجعها. Et en transition, il a su décaler vers Pedro Fornals pour une attaque et une occasion de but. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire il a beaucoup de lucidité. هاد ال joueur هذا عنده الطاقة، عنده راه واجد بدنيا، تسمى عنده الطاقة باش يدافع ويشوف وراهم صحابه باش يعطي لهم الكرة. Ça veut dire que c'est vraiment un joueur. qui est lucide et qui a toutes ses facultés physiques et techniques. هذه ثاني c'est une autre occasion حبيت نوريها لكم باللي عنده دور دفاعي كبير، وهنا حب يوري بالرحمة باللي المويز باللي c'est une pièce maîtresse، تسمى قطعه اساسية تاع هاد l'équipe تاع ويست هام وعنده بلاصتو. شوفوا واش دار هنايا، corner، d'accord، جا corner ومن بعد راحوا contre-attaque، قلعوا contre-attaque، tout de suite y a une contre-attaque تاع ساوثهامبتون. شوفوا شكون اللي l'a fait le repli défensif، شكون اللي راح ولا la défense. شوفوا راه بالرحمة اخويا، راهو في محور الدفاع، جا pour la couverture باش يديفوندي هنا، باش تشوف باللي راهو يساكريفي pour l'équipe. Il est revenu jusqu'en défense و tout de suite après، في ظرف ثواني، عاود بلاصة روحو في l'attaque في ال milieu terrain كصانع العاب. راك تشوف كيفاش، وهذا il est pas prêt physiquement. بصح دوك تقولوا لي على بالي راهو يلعب que 30 minutes، il est rentré remplaçant، donc il est frais، mais il faut quand même saluer هاد la performance اللي دخل عاود vraiment قلب المباراة. هذه تانيت aussi وين داروا un pressing، وين il se plaçait aussi en tant que défenseur تاني، encore une fois كمهاجم بصح مدافع. ال coéquipier تاعو tout de suite il a récupéré le ballon هنايا، hop، عاود استرجعها في ال milieu terrain. L'occasion، الفرصه، بالرحمة كانت عنده فرصة يماركي، معليش ما كانش عنده الزهر، واش تحب دير، ما il a pas su ajuster la balle، جا خرج له ال gardien حكمها، واش تحب دير، c'est une occasion. D'ailleurs زعف بزاف كي راطاها، شفناه كيفاش ما كانش مليح، شاف les coéquipiers تاعو، même ضرب طلع على l'entraîneur. شوف هنايا، hop، ضرب طلع، sûrement l'entraîneur كان زعفان، قال لك هضر عليا، كان ماركيت كان سكتو، mais معليش واش تحب دير، c'est comme ça، on rate des occasions. Il est rentré que 30 minutes، faut pas oublier، لعب غير 30 دقيقه. كاين des joueurs يلعبوا 5 ماتش ما يماركيوش، هذا جاتو وحده راطاها، واش تحب دير، c'est comme ça، tu peux pas faire autrement. كنا حابين يماركيها هذه باش يسكت هذاك مويس، وبالك même يتحاوز كاع، بالك يتحاوز العادي. هاي c'est bon، معليش راطاها، c'est pas grave، ça arrive à tous les joueurs. بالرحمة هو اللي قلب له quand même le match. Avant بالرحمة y avait rien، ما كان والو، ما كان لا بني اللعب لا فرص لا والو، y avait rien، c'était un jeu décousu complètement. ما كاش لعب، ما كان حتى طريقه لعب، لا فلسفة لا والو، كانوا يرموا البالون ويستناو كش ما تدخل. حتى كي دخل بالرحمة y a eu un semblant de jeu، il y a eu des décalages, il y a eu des actions défensives, il y a eu un repli, il y a eu une organisation, il y a eu une animation offensive. كي دخل بالرحمة، الله غالب راطا هذيك l'occasion، حنا كنا حابين يحطها لداخل، mais bon. دوك حبيت نهضر لكم على الاحصائيات تاع المنافسين تاعو، les concurrents تاعو في l'équipe، لونزيني et فورنالز. شوفوا فورنالز شحال راطا من les passes، عنده نسبه التمريرات vraiment هابطة بزاف بزاف، 57%، تسمى 57% تمريرات صحيحه، donc غير بالرحمة اللي راطي les ballons. شوفوا لونزيني شحال عنده 89%، 89% تمريرات صحيحه، donc il a 89% de passes précises، donc les passes qui arrivent à ses coéquipiers. شوفوا بالرحمة شحال عنده، 100 100% خويا. Donc il y a 100% de passes réussies. Je sais, il a joué qu'une seule mi-temps, donc il n'a pas eu beaucoup de balles. Il a touché 14 ballons. Les 14 ballons, il a eu 8 passes. Donc عطى 8 passes، 8 تمريرات صحيحة. 100% عنده 100% de passes réussies pour بن رحمة، ما راطا حتى passe. وهذا يقول لك يضيع الكرات، نحاولوا deux fois ال ballon، ça c'est sûr، ça peut arriver، donc نحاولوا deux fois. شوفوا لونزيني شحال نحاولوا، donc possession lost en anglais، possession perdue، c'est-à-dire il a été dépossédé du ballon 5 fois. نحاولوا البالون خمس مرات لونزيني هذا، alors que c'est un meneur de jeu، c'est censé être هو المحرك تاع l'équipe وهو اللي يدير اللعب. وشوفوا فورنالس هذا اللي يلعب على ال côté gauche والمنافس تاع بن رحمه اللي يلعب في الجهة اليسرى، d'accord، نحاوها له 19 مرة اخويا، بزاف، تما 50% تاع اللي يمسهم ينحيوها له، تما غير تجي الكره هدايا une fois sur deux ينحيوها له. Voilà، فورنالس هذا je pense pas qu'il ait le niveau تاع بن رحمه، راهم ينفخوا فيه، راه مويس هذاك راهو ينفخ فيه، je pense pas que ce soit justifié. انا je pense مويس ما عجبوش الحال كي جاب بالرحمة l'équipe. قالوا لي certains في les commentaires باللي مويس il était pas d'accord avec la venue de Benrahma dans le club et que c'était le directeur sportif qui était sous pression. On sent quand même que تشوف باللي بالرحمة il est supérieur، احسن بكثير من هاد les joueurs. شوفوا يعني الخريطة تاع التحركات تاع بالرحمه، il a vraiment bougé في هذيك la zone de meneur de jeu تاع 9 et demi، يعني وراء المهاجم، وصنع يعني اللعب، il était متمركز في هذيك la zone وين كان يديفوندي. شفتو كيفاش كان يدير des allers-retours في هذيك la zone باش. يبلوكي les transmissions، باش يبلوكي يعني التمريرات تاع المدافعين. يعني il a été vraiment vraiment extraordinaire في هذا الماتش. حبينا نشوفو اكثر، تما رانا حابين دوك نشوفوه اكثر في هذا ال poste هذا اللي ماشي معتاد، يعني on n'a pas l'habitude de le voir à ce poste بالرحمه، donc on aimerait bien le voir encore plus. ان شاء الله يعني يلقى روحه في هاد l'équipe هادي ويزيد يوري له المويس باللي c'est un joueur très important pour West Ham. Ou ماشي Moyes, hein, c'est pas forcément Moyes. Moyes بالك يحاوزوه hein, avec ses résultats de merde. Il va peut-être être viré وين تعرف، ويجيبوه un vrai entraîneur اللي يعرف يلعب avec des joueurs techniques. يعني مدرب اللي يعرف يلعب باللاعبين موهوبين، parce que مويس يعرف يلعب غير باللاعبين تاع les armoires. ما تنساوش باللي مويس كان يلعب فيلايني، هذاك مروان فيلايني، هذاك الخزانه هذا كان يلعبوا مهاجم وهمي، c'est-à-dire 9 et demi. تدخل لك في راسك هذه في ايفرتون. Ce que je voulais vous montrer, c'est que بالرحمه يعني دار مباراه كبيره اليوم، وان شاء الله نشوفوه match complet, c'est-à-dire dans les 11 rentrants، في التشكيله الاساسيه. ونقول لكم يعطيكم الصحه اللي تبعتوا هاد la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. نقول لكم prochaine vidéo، بالكم على رواحتكم، صحيتو.